Halo sahabat keluntang-kelunting, kali ini kita akan menanam anggrek bulan dalam pot kaca. Pertama-tama kita sediakan ini pot kaca. Biasanya pot ini digunakan untuk akuarium kecil ya, kayak memelihara cupang atau ikan hias yang kecil. Kemudian kita siapkan setengah gelas air. Lalu ada ini arang untuk media tanam. Kita siapkan gunting. Ini arangnya kita masukkan dulu ya, untuk dasaran bagian bawah dulu. Diisi sampai kira-kira menutupi luas dasar wadah kaca. Ini arangnya cukup gede-gede ya, jadi nanti bisa dikecilkan juga biar bagus. Kemudian kita ambil ini anggreknya, kita paskan di wadahnya kira-kira udah pas atau belum. Kemudian kita angkat lagi ya, ternyata udah pas ini. Kita tata lagi arangnya. Kemudian kita gunting ini wadah polybag asli dari bibit tanaman anggreknya ya. Ini kayak wadah apa ya, gelas plastik. Hati-hati ya nanti biar tidak merusak akar tanaman anggrek. Ini lihat akarnya udah banyak dan melingkar ya. Semua media tanamnya sudah dipenuhi dengan akar anggrek. Dan ini juga masih basah ya, karena habis disiram. Ini media tanamnya dari lumut. Kemudian kita paskan lagi, masukkan lagi. Tapi di kanan, samping kanan kirinya masih berongga. Jadi kita isi dulu samping kanan kirinya hingga penuh, agar menutupi wadah dari kaca pot tanaman anggrek ini ya. Jadi melingkar seperti ini, di bagian luarnya kita penuhi dengan tatanan arang. Diisi pelan-pelan sampai semua terselubungi ya. Kemudian kita masukkan tanaman anggreknya. Hati-hati seperti ini, dan ini terlihat ya di samping kanan dan kirinya itu masih terlihat rongga dan tanamannya masih labil ya, gerak ke kanan dan gerak ke kiri. Maka dari itu kita tambahkan lagi arang yang sudah dikecil-kecilkan di bagian samping memutar, sehingga tanaman nanti akan berdiri tegak ya dalam wadah kaca ini. Ini diisi terus sampai penuh.
Ini sudah terlihat bagus ya. Jadi kita menanam anggrek dalam wadah kaca. Ini bagus kita letakkan dalam meja ya, seperti pengganti vas bunga. Ini cukup manis, tanamannya manis. Kita letakkan dalam ruangan tertutup. Yang ini juga terlihat sangat bagus.